Oke guys, jumpa lagi di channel Batele Plus. Yang belum subscribe, subscribe ya, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Oke guys. Hah, dia bunyi suaro si Amak. Woi! Woi! Ang lah ka bantuak, lah bantuak si Amak lapeh bantuak ang mah. Barang sen ang. Kacuak-kacuak den dah. Sagagah ko penampilan ang ko dang. Gaya band Amerika Serikat. Gun Roses. Ha. Ndak tantu di den dah. Alah, nan pakai-pakai ko kah? Ko tren 2022 mah, den manerbitkan. Sadar lah satiak awak di kampuang kah, malu lu di urang. Bagai sen. Bagai sen, Angge. Den ka curhat ka Angge. Ah, deh. Lah 3 hari ko, den cari-cari se, siapo yang Tek Joh yang. Dia lah tabayang, utang nyo ya. Iyo. Tu ndak curhat nang namo tu. Senang tiang puluah Angge. Bagai sa, ndak ado pitih kini dah. Den pi kok bapitih ndak siko sobok dang daga. Kalian tabayang nah, kok pitih den di kadai kopi, si goreng, teh talua. Alah, caro kini lah. Payah nah kini empak lah nah. Halo, friend. Itu liang. Friend. Tambah. Oh. Tambah masalah nah. Anda. Anda kuat. Gagah kan? Pasti ang puji den ndak lah. Bantuak si Amang bantuak den. Malah pek dah. Den sajo jaliak ang, pulai dola. Yang bali di kadai Tek Joh, ha, 8.000 siak. Dia tabayang nah, grup Amerika Serikat, gitar-gitar lah, Go Roses lah. Ko nyo maha, kuah. Si Go Roses. Ha, ado dah. Ma Go Roses kah? Barang baceh se mah. Nyanyi kuah, nangan kuah yang viral. Want you life for me on soon. Padang. Iyo, iyo, kudo sakik nyo tu. Iyo, iyo. Dah nampak dah lah. Den picok keko, walaupun tak pitih, tetap tampilan harus keren. Oh, gitu. Untuak den ka manyalang pitih, langsuang nyo kecek ndak pitih. Ang lah, kalau ang pilah tabayang di nyo. Tu kok nyo tembak sakali. Nah, tiang puluah lah. Pitih-pitih hal panik ini mah. Nak pek nganga. Karajo pi ndak ado. Den bajanji jo Tek Joh tu nah. Jam 3 sore nan bayia ko Tek. Lah tigo kali sore ko ya. Ndak ado nan bayia utang tu dah. Deh. Duit deh, siak. Dia lah. Cuman antara lah, alih lah. Maliang. Iyo. Lah. Mantap juo nah. Ah, panik kini mah. Yo maliang-maliang eh. Tidak payah pitih dak ado lah saku dia cak lah tu ha, pitih. No money. Iyo. No kiss. Ha. Alai. Kalau maliang-maliang indak ni. Iko lah apo judul nyanyi mah? Ku cari jalan terbaik. Tu nah. Iko jalan terbaiknya daripado ndak pitih, Kak. Kalau nurut den, ah, itulah kaji-kaji nan dulu-dulu, ah. Kini maliang-maliang lai. Padiah jaman kini mah. Nyo tangkok pulisi ko, ndak talok arang-arang tu. Nan elok-elok lah karajoan. Ang kan dek sok-sok barasia lah. Dulu piang garang maajak kami maliang ayam dak, Dek? Yo. Ayam, ade alah bota, ciduak ayam. Iyo. Itulah kan. Tapi kalau den caliak dari tampilan ang ko, bisa dikeluaran ide kreatif mah. Keren kan? Lai mah. Ide empak dang tu. Di pado maliang awak, an turuk den. Pek tek juh dio. Yo. 4.000 ciek, yo. 4.000 ciek. Den nak telok aki deh, Diang. Waduh. Den yang katai-katai ko, utang ang patang nak mambayia deh, ciek. Kini ang utang liak, ciek. Ailah, antu, bah, ang bukan tunggu se lakang ko, banggai-banggai. Aduh, ide kreatif. Bisa, bisa ko manghasilkan pitih pado maliang. Lah, den maliang yo ndak den deh. Lai gadang daripado penghasilan maliang nan ide dang ko ah. Dicubo lu, kalau ndak awak lakukan tu ndak tahu hasilnyo. Ha, ba deh. Kadang kurang-kurang yakin inyo, inyo kadang yo. Den kalau indak, den tangani ang, ado baduo nangani ang ko nah. Turuk se den. Masak den bagarah-garah panjang sen. Adeh, indak caliak lah. Capek lah. Bantuak biawak bantiang lah. Makasih. Ambo kok sawak mungkuang dah. Malu den. Pi am agiah ide ni. Am malu lo. Bantiang. Kena gay kah? Nah, dak bagai ciek ampi am agiah ide ni. Lah, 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 pede, pede. Ko kan gaya baru. Ado urang-urang tu. Ko nampak dek amak den ko lah nyarapi den karek kayu nyo. Kalau ubah bantuak ndak tahu nampak dek amak tu. Lah. Mak kan dah. Kama-kama eh, lek. Ka rumah warga lah, wak. Eh, mungkin gadang jawi ngamen lah. Ngamen. Ni pado maliang. Halal awak karajo angku mah. Tu manggai ba dah. Stroke manggai ko iko ang. Tapi baraja. Ah, pandai. Tapi joget. Joget tu lah. Ah, jolah, jangan nyanyi ko. Tu mungkuang sang sawak ah. Yo malu den nampak den urang ko. Kau nak tahu den urang gitu dah. Ciek urang jauah deh. Pidiang tadi. Taruh lah, pek lah. Pek lah. Raso deh. Kicing-kicing, ah. Ni lai. Ni lai. Ha. Tu, wa, ga. Oi ama, oi ama, jan dipaso den ai. Kawin jo urang gilo, indak ka sasuai. Oi ama, oi ama, jan dipaso den ai. Kawin jo urang jando, indak ka sasuai. Oi ama, oi ama, jan dipaso den ai. Kawin jo urang gilo, indak ka sasuai. Eh, tambiluak. Hah? Ang caliak lah itu, ah. Ba? Ko ndak ado urang di rumah dek kah, sampai babusa muncuang baragi ndak kanyo iyo nan di urang dek kah. Ang salah manyanyi se malah ang tadi tu tak ado lah. Tak ado urang deh. Eh, deh. Caliak lah itu urang. Tak ado urang deh. Yo ni ndak pi ndak nampak deh ni, sulit mato den deh. Ampia sudah tigo album dek ang manyanyi deh. Lah, pindah lah. Nah, nah. Lu lang. Ndak ado urang tu. Ang suka nyanyi ang tu dah. Ciek itu nan dapek nyanyi den, eh. Yo, masa oi amak, oi amak, oi amak, oi amak. Tu cari bacakak ang amuah lah, nak manyanyi ang amuah tu. Ai, bos ang baduo mah. Ndak gitu deh. Ang duduak lah grup gulung. Grup-grup apo lah duduak ko ah. Anu duduak dan tagak ko ah. Istilahnyo nak terkenal lah awak tu ah. Awak kan urang sini kah? Iyo lo. Ah, duduak namo grup awak ko lu. Sini ah, ni cik. Wah. Aku lah sini je. Awak kan batigo ko kah, ha? Ko cakak-cakak tu, ang. Supayo awak kompak. Sajalan. Namo lai, namo a ka dibuek lai. Amuah ancak dang lah. Musang amuah ancak eh. Apolah. Musang. Ndak, kalau apo kalah ado tu. Trio macan kalah ado cewek tu. Awak trio harimau buluah lai. Harimau buluah. Bukan kalua malam deh. Bantuak kan, bantuak harimau buluah sudah. Ha. Kalau manggai gak kemusang-musangan bantuak eh. Deh lah, harimau buluah lah, harimau buluah lah. Trio harimau buluah lah. Pi kompak awak lai. Ku baru ciek rumah, batutuik rumah urang, awak lah basijih ni ku. Ndak ka pacah grup dak deh, ang. Ayo goyang agak rancak ko, nggai. Yang lagu urang ko. Lagu ang agak rancak lah deh. Lain rancak lagu yang tu nah. Banyak urang suko lagu yang tu nah. Ang goyang tu jan bantuak urang stroke, nggai. Ah, iyolah, main gadang-gadang agak semangat tu lai. Deh lah. Lah, cari rumah cari lah. Deh, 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 deh. Lah. Kompak lah. Ah, lah, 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 ha. Ah, jos, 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 lu, ah, jos, jos, lu. Jos, jos lah. Ah, jos, jos. Ah. Trio Harimau Buluah. Oke. Ah, aku baru duo urang. Duo urang. Buka pintu gua. Ayolah, Trio Harimau Buluah. Oke. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai. Kawin jo urang gilo, indak ka sasuai. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai. Ang mangam, elok-elok ang mapantua. Nyanyi ang amak kamak-kamak lai. Dak pelah pe amak belah. Ha, kuat. Iyo lo musik dah, Denggai. Mulut dah lah. Tukar nyanyi ang lai lah. Ciek itu dapek taro lah. Tu taro kalua urang, urang ni lah. Cubo urang lah. Ah. Iyo, elok-elok mapuan tu, kanai palo urang ah. Mapuan tu ndak pandai. One, two, oi, urang rumah. Urang rumah. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai. Kawin jo urang gilo, indak ka sasuai. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai. Kawin jo urang jando, indak ka sasuai. Dah. Sumbangan dah. Sumbangan dah. Karya seni dah. Wah, bantiang surang-surang, urang gilo ang ah. Indak dah. Lai, lai. Bulan sayuk ni ah, sumbangan-sumbangan. Teh, payahlah. Payah iduik ni. Lai, lai. Pi ciang, iko paliang manjur ide ciang. Nak mangasiakan pitih ko ah. Ah, mangasiakan pitih, 1.000 rupiah lo ado dapek jak tadi lah. Oi amak, oi amak, ciang. Iyo, anggo gandang-gandang, giriang-giriang ko agak rancak buninyo. Ang goyang rancak lah, Nggai. Rancak goyang ni lah maksimal den tadi, Nayang. Ah, urang sang salan. Ketung-ketung ah. Nyanyi ang ndak salasai doh. Tuka nyanyi lai je den. Rancak nyanyi tu nah. Kecek ang rancaknyo. Urang tu urang mandanga tu ah. Bantuak a nyo kecek tu ah. Bantuak ang gilo ceh. Yo namo nak salasai bagiah lah. Ni harimau buluah bagiah namo. Awak cubo cek dulu lah. Dah tuka namo awak dulu lah. Ah, lain. Tuka namo lah, tuka namo ka panjang sia. Cubo cek dulu. Cubo ma lah, Dang. Nyo biaso usaha ko tidak akan mengkhianati hasil, ha. Cek lai lu, baru duo buah rumah lah panjok sen. Ko lah abih modal 8.000 tu. Ndak ado maragiah urang tu doh. Cek lai lu, cubo cek lai lu. Piang gandang agak serius deh. Cubo den mangandang tu dah. Ang goyang gitu lo, Nggai. Cubo den magoyang lah, ketuk-ketuk den nah. Den tuka nyanyi ni tu ah. Tu masuak nah. Nah. Ah, kali ni lah, indak dah, cak pulang lah, lalok deh. Nah, nah, nah. Kuliah serius ang dia kalah. Kuliah positif kah? Lai, aduh, urang nan ndak kunci mah tu. Mang tutup spek sen tu. Ku kena agiah, awak kekerasan kuliah mah. Pasu, tak tanang awak pasu. Pasu. Wah, lah panek mah. Ang pi goyang serius lai. Ang goyang serius, Nggai. Giriang. Ah. Satu, dua, tiga. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai. Kawin jo urang jando, indak ka sasuai. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai. Kawin jo urang gilo, indak ka sasuai. Mano kah? Mau urang? Sakali lai, sakali lai. Yolah, sakali lai ah. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai, kawin jo urang jando, indak. Ah, alhamdulillah. Dah. Mangang. Kami nyanyi dah. Tak sumbangan, tak pitih. Ko kalian nan sia kini kah? Hah? Kami artis-artis kampuang, Pak. Artis kampuang, Trio Rimau Buluih. Ya. Seniman. Manga kamari, manyiriah lai. Mintak pitih dah, kami lah satangah jam nyanyi siko deh lai. Ya. Udah niang san, tu agiah kami pitih lai. Ah, iyolah. Tunggu santa deh. Pitih kan? Iyo. Oi. Pitih, ah. Iyo. Tunggu santa. Pitih dah. Iyo dah, capek dah. Jan bareh dah. Bareh payah lah jua deh nak. Bareh tu kok dah nak dah. Sabar, sabar tu, tunggu santa. Oi. Bakaruang ah. Deh. Iko mantap urang. Ah. Ndak mengkhianati hasil tadi, ah. Usaha. Usaha tidak akan mengkhianati hasil. Nyanyi ciek lai, nyanyi ciek lai, nyanyi ciek lai. Oke. Nyanyi, nyanyi ciek. Lah. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai, kawin jo. Pitih dah. Pitih-pitih jo cang lai. Bakirok lah dari siko ah. Den pandang-pandang palo kalang kubang tu beko kah. Bantuak dibuliah kampuang, bantuak ang surang-surang. Action. Oi amak, oi amak, jan dipaso denai, kawin jo. Pitih dah. Alah dapek nyanyi, ah, itu sajo nyanyi ang, Pak, kan. Oi amak, oi amak, san. Kalau apo kan lah ado tu. Singo macan lah ado tu. Ah, awak be apo lai? Singo musang. Aleh. Jangan amak, eh. Ulang, eh. Beda pancang, nah. Cak cotok ulang, ke kompak dah. Action. Ini suruh-suruh sama. Lamo lah, guys. Caliak.